Hnub no tuaj cais ntses na, hnub no na muaj phab nyaj ces tsis tau pais dab tsi li ces tuaj cais ntses noj na, txhos me nyuam ntses leev noj na. Kuj tseem tshuav thiab na, ntses leev xwb. Coob kawg nkaus li na peb na, ob peb leeg thiab. Li no thiaj cais tu sai na. Khaws pob zeb li no ces muab cov ntaub xiav xiav ntawd coj mus thaiv rau na. Khaws pob zeb kom puv los tom no ces muab cov ntaub xiav xiav ntawd coj mus thaiv rau. Me nyuam yaus los tuaj coob tas tas li thiab na, tuaj tag nrho ib tsev neeg ntawd na. Xyoo no ces phab nyaj loj dhau ces lawv pib kev tas li lawm, pais tsis tau qhov twg li na. Tuaj nrhiav noj li no xwb. Ntug dej no los kuj dav thiab ces toov ntev tsawv na. Khaws pob zeb kom puv rau sab tim no. Ntug dej no dav tsawv ces mam mam khaws li no ces siv sij hawm me ntsis thiab. Tiam sis twb yog peb ob peb leeg na thiaj li sai npaum no thiab na. Yog ib ob leeg xwb ces yeej toov nyuaj tsawv na. Yog plaub tsib leeg rau xya leej thiab thiaj li ceev thiab na, thiaj li toov tau tus dej no thiab. Kuj yuav tau lawm thiab, ib pliag kiag no xwb ces tau lawm ntag na. Muab cov ntaub xiav xiav ntawd thaiv rau ces tu nrho xwb no na tus dej no na. Los saib na, saib seb peb txhos seb yuav zoo li cas na. Cais tau kiag ntag na, tu nrho kiag lawm. Lawv kuj txhos pais rau nrad lawm na. Cais li no xwb na, cais ntses na. Tu nrho lawm ntag na. Saib seb zoo li cas, lawv kuj txhos ib pliag no lawm thiab. Tej ntug dej no los loj kawg nkaus li, muab cais ua nws tu nrho lawm ntag na. Twb txhos lawm na, lawv kuj txhos tau ib pliag kiag no lawm thiab na. Laiv ntses kawg na, nyuam qhuav txhos ib pliag kiag no xwb, kuj tau ob peb tug no thiab na. Me nyuam ntses dawb thiab, kab khaum los muaj na. Tib co ntses leev nkaus nkaus xwb na, ntses leev ntau tshaj na, ntses leev loj loj. Txhos li no xwb na, maj mam dawj pob zeb, dawj qab zeb ces txhos thiab cuab vim, cuab vij tsam tej no rau xwb na. Qhov no ces yog nram qab cuab vij tsam rau na. Nram qub qab ces cuab vij tsam no ces txhos pem hauv pem na. Cuab ob lub vij tsam no na. Tus dej ces los rau sab tod rau nram no lawm na. Cuab vij tsam li no xwb. Dawj qab zeb li no ces ntses nqis pem los ces mag xwb na. Me nyuam ntses leev mas coob tiag tiag li na. Ntses leev loj loj, ntses leev liab tw xwb na. Kuj muaj ntses coob kawg na. Peb saib lub no seb zoo li cas na. Ne, zoo li no na, ntses leev ces los zaum li no xwb. Nkag rau hauv pais rau nrad coob kawg nkaus los na. Cov no ces cov khuam no, ntses leev ces los khuam zaum li no xwb na, nqis pem los na. Tej puv nkaus thoob tej cov me nyuam ntses leev. Zaum no ces los suav lub vij tsam no na. Suav lub vij tsam no seb puas mag na. Tej zaum yeej kawg mag xwb na. Ib co nqis nrad tas. Mag kawg na, ntses leev mas coob tas tas li na. Ntses leev ntses dawb coob tiag tiag na, dhia zom zaws xwb na. Ntses leev mag coob kawg na, tab sis mas ntses leev dub dub khwv pob zeb ces tsis tshua pom zoo xwb na, mag kawg zoo kawg na. Ib co liab liab tw ploog xwb na. Ub, tuaj qhov no ploog qi no ntawd. Ntsia nqis os na. Khaws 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 cov niag ntses leev no laib ib qab thoob tod kiag ntag na. Ntau kawg na, ntses leev li ntses leev xwb na. Cov ntses leev liab tw ntxim ntxim qab xwb na. Mag coob kawg nkaus na lub tsam no. Tej tus hluas. Qhov tag saum ib tsam laib nraum no, ib co loj no, cov ntxim qab. Los noj su lawm xwb na. Tau ntau tas tas ib nta thoob na. Tseem tshuav ib qho nyob rau pem tsis tau nqa los na. Tseem tshuav ib nta thoob pem thiab na, txhom tau ib thoob kiag na. Peb los noj su lawm ces yuav rov qab pem tsev lawm xwb na.